Badem zada garibi, ocha jo, mio maba kharibi. Da badem zada garibi, nekin estamasi. Da badem zada garibi, ocha jo, mio maba kharibi. Yeah. Şamoli xnekay da itaraf Patsani abda sola omadı amita raft Baroy kito qadnaka daqiqa sardi Ay kudaki yaki yak bora ghalti da gamardi Aki ija khonai o chad nestay dodar jon Nasiyat omez gufta Badem zada garibi Ocha jo Mio maba kharibi Da badem zada garibi 메달지 이거 뭐야 와이부터 Telefonum zaten tamam şey. Ne barım zaten ne rakı kanda gel. Apar madem ne kant telefonu arkadaşım çıkar. Bu onu böyle kanda gibi değil. Maç çıkarım çıkmam ki torta garıyor bir şey olsun benim. Tiano di dai. Che da sted? İyi. Bakalım bisikletra. Нарханавои бозор паталогда Боунай савдогарна логда Кора дутна мешабама оши сомони Чормуҳама ош билет Тыда осмони Тарафои Россия равон Барои норасии нон Зала партов палавон Аюса омаданаш пад вапросай Мехом пеша рафтан дар дедила бугум Ки Хонаи муҳим историкай Мо боварӣ дорем гарчи кӯча борикай Мо боварӣ дорем дар роҳи ҳалли камбудӣ Мо сабр дорем ба хотири бебудӣ Ки да охири туннел офтобай дил ба умед ҳанӯз да кофту кобай зеро аз ноумедӣ басо умед поёни шаби сиёсафед манам мекунам бас то вақте ҳаст нафас манам мекунам бас гуфтани ҳақиқат авра манам мекунам бас то вақте ҳаст нафас манам мекунам бас Чу буго? Ча? Çubuğu. Nereye? Да боло ай пишти се кас ҷавоб метем бародар ай пишти модари хоҳар ай пишти ҳамсар дилмон софай и ақидаи яҳудиай аруса дига каса мучакна мега хидиай мега мада боварк май те масал неебрат хатонака у асали чанд касай дилаш софай неки метарсай сатр мини юбка варзоб да голи сини сурат бусака да сайто сурато да реклама ба архил поза падараш да юсфак боло мега духтарам созай замона вайронай брат хатонака да интихоби зани ояндат дидам духтаре рашид румотушу ба ман не неки ай тарси ма ай тарси хидон не ҳаматам хеле моменто да ҳаёт шидагиай дальшиш камтарак жёстки бад мерафт бароям қад гуфтани дальшиш ҷоиз нест хушрӯй интихоб кунем бародар зани ояндатона обод бошен Çi? Ona baba bozu mekunum. Ne yapacağız ama bozu kini sozay bra. Ne? E bacha. Tige ma nama giri. Bra teski. Bra tamam. Namışa. Saat foyza cevap tim bra vay. Çimi acab miya beç ketin. Mali tazı sozay mali tazı şagın Mali Parvardigor sog' salomat bo'lsin, barodi ko'ra qatnamasin. Ina man to sabbi ham demişim. Khayb bishne, chi khayli to ma'qulay, foraton bishne. Don barab ke. Giranakne. Chun dodari qiyomati xudo. Ma hamchun bacha tono. Rahmat. Salomat boshin. Вообще зиқ нашин, мақсад дақи аму бародаро ки берун ай ватанан да ғарибиян гира накунем. داخل هم بود دعا کنین دعای شما قبول میشه نه اگه زیق میشه به دعا میشه با پدر داره پدر مادر شکرانه خدا هم باشه خدا الهی خدا صد و دروی پروردگار ساخت تناتون با خدا خدا جان زیق نشین یکی بچه‌تون بینه میرسونیمش که نامتون چیه خدا جان محبت اپای محبت نه اصلتون اگه جای سمرقند ای سمرقندین
زنده باشین. سلامت.